Lako mintu siulu sia lako mintu sang barak tu tontong bang sende untarima pak kaborok na puang matua lante katuan ya teh paranu sita musule lante penanda bisaran na puang matua umpama tanna pena ulendui channel YouTube EKB bahasa Toraja karena na puang matua lata basa sia lata nandung lan atu ya teh dia dalam surah Ibrani pasal sang plomisa angka apa saya lapo itu. Ibrani sang plomisa angka apa saya lapo itu. Apa dolo lata basa sia lata nanong tu kadana puang tabas tambayang. Umpasaka kampenang ki opuang la orangi kadami. Toma dosa kan pagarri kan opuang mi panata itu katuang ki. Laki bahasa kinanong tu kadami kamu tulah mak kadal ko kami ulendui pinamasan lo mi. Ranuan kan mati olomi lansangan na puang Yesus. Amin. Belana ia tuto umpeng karekei puang matua si patu lana kata pai kumua den tu puang matua sia kumua ia umparongko mintu to undaka tongani. Na dipakondi na kua banang na anna bendan matoto. Panang na anabendan matoto. Siulu solanasang tutontong di pakaborok lan puang Yesus Kristus. Den misa tahu umpulelian penggauran na tonalan atu kapusakan. Ondong pi anaka tu maturan nuna. Napo urungan tau ia to lamurai unupu ikatuan na. Apa ia tonna marasan umpasaka bak tu umpasadia kalena la unupu ikatuan na. Ungkilalay mi misa serre tu nenek bang ba atu kumbang say lako banuan na ba tu rampo lako banuan na kialo undaka sia umpalaku lana kandena nananu mandalan tongan mi tu tau iya to na urungan unala kara atasan kumotahe anna dadi lah unupu itu dia nakatuan na ya tu napo banang anna tae umpataru itu lan nupu ikatuan na belanda nakilalai tokumua umba susi katuan na sitaru na tu serre ya to tu na ulelean napo banang tai anadadi unupu katuan na belanda nananung kumua umba susi katuan sitaru na tu serre iya to ke upuk mi tu dia nah katuan nah ya te ulelean ya te umpok hadai lako kita sol nasang utung to di kuatang tama-tama pena antas ya tanah tarima tae na tarima tongan ni tangga ta apa susi moto tu dadina sia belan na banang inde duka moto anna bantang la unolai tu katuan na sule ungkilalai katuan na patuan senget siulu solanasang tu di pakaborok lan puang Yesus Kristus lamai pak basanta atu totemo umpulelen ni lako kita tu diona to Ibrani sia lako kita solanasang tu diona bak tu pira-pira di poambekna lan kalingkan na bangsa Israel sia aparatu na pewanang anna ia tu kalingkan na katuan na tu tahu ia to mai bak tu ia tu ambek ta nenek talan di surat lan surat madatu taya sengak na belan na kapatonganan nah lako puang matua lan lolangan katuan na tu tau ia to mai ba tu ia tu nenek to dolota ba tu nenek leluhur ta solanasang pantan ba tu mak rupa tu kara katuan sia kapusakan katuan naolai apa tontong bang bantang tu nanang bendan matoto mengkaola lako puang matua belan na matoto duka tu diona kakinan sia kapatongan belana na patongan sia nakatotong itu kumua ia tu puang matua
Inang masokan sia mak pakaboro lako kaliana. Siulu kaboro lan puang Yesus Kristus. Ia ke tapatongan dukai kumua inang manasa den sia inang takanasai kumua sundun pak kaboro na puang matua. Manasa kumua la ia duka motu la uswaki tunan nang bendan matoto mak patongan lako puang lan katuanta. Moi anna pembuda taolai tuma rupa-rupa agan me papusak apatai antala ti bendon len diomai kapatonganan tala kopuang matua. Ya moto mai mokomi silu solanasang anta tontong sende mak kurre sumanga lante katuan mui umba susi magasan na tu agan tatingayo la tontong takanasai kumua puang matua usi solangke bela nasusi moto tu tomak patongan agan katuan na tomak patongan la tontong bang unas ungkanasai sia usan datongan ni kumua mak joren tu puang matua lan mintu agan katuan yate. Amin. Tamas sembayang kadang mi o puang matua patudukan lam tunan nang bendan matoto di olo malak mi moi anna mak rupa-rupa kara-kara katuan magasa sia me pusaki kitingayo mak dioren komi opuang usi solan kadi mintu-mintu na toki kana sai seki kurre sumanga mati olo malak mi lan puang Yesu. Amin. Rampoin de totu kadang na puang matua ki parampula ko kita solanasang tontong bangki palaku kumota subscribe ite kadang na puang sia tapak bagian ni kurre sumanga puang tontong umpasiria komi kamaran pasanna.